Wẹ ma rẹn ovbi mẹ. Eh? Wa ke dee vbe asa mẹ. Ẹ ma mu rre ni ju ẹre. Eu, si ẹre. Gbe ni kpọ vbe owa rre si. Ẹ nọ wẹ, wẹ te mudia ku mẹ na, mẹ ma vbe wẹ vbe ke do kherhe. Ẹ o. Ọmọ, wa na yin emwi na. Eh? Wẹ tobọ uwẹ rẹn wẹ ẹ i mwẹ emwi. Ẹ i mwẹ emwi nian. Ọ ma emwi họn ne odẹ rọ, ebi ghẹ iwẹ tare wa vbe ẹtin na vbe sukọ. Imẹ rẹn ghe ta ka esi mwẹ, te ẹ di iran na kue ne ukpa ya. U lele mwẹ do. Aro. Ma ọnii a miẹn mwẹ miẹn ohun ne hẹ. Yo ghọghọ ne uhunmwu tan. Bye bye yo. Vbene ọ ya digba ya ga wọ, te ye ba wa, erriọ ukhọ mwẹ vbe ya digba. Lọghọ wa la, ọ gbe wa. Oni wẹ wẹ na, ẹgbẹ miẹn do. Vbọ rrie ẹkọ na? Vbọ guọrrie sẹsẹsẹ? Amẹ ne uwẹ mwẹ na, ọ na vuọn. U khian wa mẹ wẹ a sa gi mẹ a? Ẹ, ofo mọ vbe unu na wan ya mwẹ ta lọ bu ukpẹ ya. Wẹ na kpọ na sa mẹ, uwẹ te ọ balọ kua lele wẹ. Egbe uwẹ ne ọ gba mẹ balọ, la mẹ ne ọ balọ kua, ẹ ru wẹ gbe. La wo wo, ẹ gia gui o, ẹko wa kpa odẹ gbe a khian ya sẹ avu. Amẹ na mu gu mwẹ, ọ wa vuọn, ọ wa vuọn sukpọ ẹre. Ti ke sẹ kpa vbe isi ogba ọvun, ọ na balọ lele mwẹ dee, ọ sẹ ne ọ ma na vuọn la wo wo. Vbene ọ i na ye vberriọ, ọ ru ẹtin iyọgba, ghẹ vbene uwẹ ta, ọ khian sẹ, mẹ i mwẹ vbene imẹ ta, ne ọ ghi na ye vberriọ, plus 5. Plus 5 years, wa mudia. Wa bẹ ọvbokhan na, ọ tua mẹ yan. Oyi, oyi. Amẹ na ya de kan mwẹ yeye, plus 1. Ukpọkpa, ẹ de gberriọ ba wọ kpo. Ugbẹn vbe ọvbokhan na o. Sayuti. Brother. A business is so worry. A business? Eh. Ya ya ọghe nọ ma nọ. Ah, ọghe nọ ma wa nọ. Nọ wa righo re. Eh, na. Because Wẹ, Ijẹfọmọ. Ẹ na yọn. Wẹ ẹghọ na mọ mi gho wa sọkpa. Ẹ na. Ọ ma ẹtin ya, ọ na rhie fọmọ, ọ na rhie fọmọ a rhie evba. Ne ọ ya ga ye nene igho. Iran wẹ wa miẹn ema, osogho ema ne fọmọ vbe ẹdẹ ọkpọkpa. Iran wẹ miẹn ọdẹ. Ẹhẹn, vbe ya kan na? Iya. Imẹ a tama uwẹ na wẹ, na wẹ business. Ne imẹ vbe ju uwẹ ya mọ mi igho. Ya vbe ya wẹ mọ mi igho ne I vbe rhie wẹ gie ne okhuo. Vbe ya rre evba, ne imẹ na kan levba ẹdẹdẹ gbe. Odẹvbo. Odẹvbo. Uwẹ unu wẹ gu mẹ wọ na rre. Akpawọ Sayuki o. Sayuki. Brother, mẹ tete ghe ru she. Wa yi mẹ ya nọ mi igho, ọtẹn uwẹ ne kherhe. Ah, ah. Igbere ma. Kaka, igbere ma. Eh? Wẹ mẹ miẹn fọmọ, iran wẹ te ọ ye ra kpe. Ọ gha, wẹ ne ọ ye ra kpe. Ọ ghi yan nọ, ọ ghi tie ni. Wẹ ne ọ ye ra kpe. Mẹ gbere ma. Wa yi mẹ ya nọ mi igho. Vbene ẹko rre emwa na na, I wa like vberriọ, I ma wa rrọọ vberriọ. Na wa ru sẹ vberriọ. I lele wẹ kpa eware from now henceforth, I lele wẹ kpa eware. Wa wẹ ne I su ẹse odẹ, I su ẹse odẹ. O, Sayuki ko. Ah, o sẹ ne ọ su ima na, wẹ like ẹ vberriọ. Gie a si ima. Gie a si ima. Ọma, wọ khian. Ẹfọmọ. Ọ wa rrie. Ije ọ gie mwẹ ọnrẹn. Iyobọ, ọnrẹn rọ vbe ẹghẹ na. Uwẹ ke wa kọ ẹre rẹ na ẹdẹ wa mu. Ẹ, vbọzẹ ma jọ wẹ akhuẹ? I, uwẹ vbene iju ẹre na na, wẹ ne a mu erha rre vbe otọ na, wẹ gu mwẹ kha wẹ ovbi evba khuẹ khian. Ya wẹ iyobọ na, ọ gbe ma wa rre, erha ẹre rhie mẹ ikpẹdẹ ra. Wa sẹ. Kọ. De nian khian ne imẹ na rherhe rre. Ọ ma. La u rherhe rre wọn. Okay. Kọ. Iye bo wa. Vbọ na wẹ na wa ye sukusuku ni na? I khama wẹ ukpọn mwẹ ya gu mwẹ wẹ, de Ẹfuọmọ mwẹ emwi ne ọ gu mwẹ ọre. Ẹfuọmọ, I gie ọre na. Ọkọ erha rre ne ọ do ọre. Ẹ mọ wẹ ne I ye ẹvbo Osa. Ẹ mọ si ye fi Osa. I gie ọre na. Ọ wa mu erha rre nẹ ban, ọ do tota suẹn ukpọn na. Iye, u gie Ẹfuọmọ ru iran. Ẹfuọmọ ne imẹ miẹn vbe odẹ bọ gbe kiẹkiẹ, ọ ma khama ne ọ rhie ore na. Kẹkẹ iran vbe ra. Hẹ, die, iran vbe rrọọ, iran vbe họn okpia gba nọ, iran wa dẹgbe obọ, iran ni wa mu ẹn, wa wọ ẹn, ọ gha. Emwi nọ, Alibaba, ọ na ma, ọ na ma na mi nọ. Ẹfuọmọ, u sori yẹ, yo mu rre, mọ bude. Die ọre, gie obọ dẹ, gie obọ dẹ. Wẹ mẹ dẹ. Wẹ mẹ gbe iwẹn nọ, ọ wa bun nọ, ọ wa. De yẹn na lọrọ otọ, obọ iran ya lẹ yẹn ne imẹ a rhie yi iran, ọ rhie yi uwẹ. Vbene a na miẹn wẹ, uwẹ ni, ọ khin uwẹ ne ugboghodo. Ii! Wẹ ne ọ do yo nọ rre ne ọ do vba mwẹ na. Ẹfuọmọ. Ne ọ mu unu sọsọ unu, ne ọ mu unu sọsọ unu, ọ kha ne iran tama iye mẹ yẹn, ẹmwẹ rhọkpa wẹ yẹn. Ọ bẹghe wẹ. Iya, imẹ ma wa, imẹ ghi ma vbọ ẹna. Ima gha ghe gbe. Okay o. Ajọra iya, ajọra oke, mọ bude yo nu rre. Iye, iwinna ni khian kpa baba, I ma rhie ọfia lele egbe. Ọta. I sẹ ugbo erha ni miẹn iran kpọlọ sẹ mwẹ egbe, iye bi mẹ ba mu iran. I na wẹ ne iran die owa, ovbi ọmwa kue ya mu ẹre. Erriọ wa nọ. Erriọ ovbi aka Osa wa ya yin zẹ. Erriọ wa gbela zẹ. Fọmọ. Uwẹ ẹse, wẹ ghi rrie ugbo, u ma rhie ọpia. Uwẹ i vbe kha mẹ mẹ wẹ ma rhie ọpia o. Erriọ uwẹ ye vbe ọmwa ne ọ gha rrie school ne ọ ma rhie baro nian, akọn wẹ wa ya gbọn ẹvbo dua. Erriọ ovbi aka Osa wa yin zẹ. Fọmọ, vbene ẹ na ye. I ma ho rhunmwuda ọgbọgọ ya, iran emwi ne ọ gho nene. U ma miẹn ovbi iyuẹ vbe ugbo. U ma miẹn ovbi iyuẹ. U ma miẹn Otukuẹra vbe ugbo. Iye, Otukuẹra ni miẹn iran ta nọ sẹ mwẹ, mẹ ti te mu uwẹ yọ ne iran kọe. Fọmọ, avbe Otukuẹra ne ọ wa ta sẹ mẹ ni, ẹ i mẹ ya khian igho ne iyuẹ kẹkẹ vbe ọsẹ emwi ọmwa na do a mọmọ. Ne I na miẹn ọghe iyuẹ ne ọ gbe mwẹ ba ẹre. Fọmọ, wọn ọgbọgọ vbe danmwehọ nian. A rre ẹmwẹ ni ne ọghe mwẹ Fọmọ. Ẹmwẹ igho na wa vbe iyuẹ gbe mwẹ ba Fọmọ. Fọmọ, la wo wo, ima ọnii ma wu. Ima ọnii a vbe rẹn nẹ, ima ọnii a vbe tie mwẹ rhunmwuda. Fọmọ, wa ẹko diguẹ. Ẹzọ fo. Diguẹ, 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 I gualọ ẹzọ, I gualọ ẹzọ. Ẹ lẹ ya gbe ọvbokhan. Ah, diguẹ o. Ah. Fọmọ. Dagbe. Fi owẹ, fi owẹ. Diguẹ. Fọmọ. Fọmọ. Ẹ o, Fọmọ, mi ò fọ gbẹ. Fọmọ. Danmwehọ, ma vbe wẹ mẹ gbe ẹzọ yeye. Wẹ vbe ovbi aka Osa ni iyuẹ khin, ọ ru khin, vbene ọ sọ sẹ, eve ọmọ sọ ni, a mẹ vbe ladian. Wẹ ni a mẹ vbe ladian vbe aro Fọmọ, ya ye ladian vbe aro. Fọmọ, ẹ gia. Raise your head to me. Oya, ketegba, ketegba. One. Oya, it's a drama. Ẹ la na. Fọmọ, ẹ la. Zẹgẹ, zẹgẹ, to mi na ko, to mi enu wa mọ. Ilẹ ya si ọ. Igho rẹ nọ. Oya, oya. Gia de, gia de, gia de. Fọmọ mẹ nẹ a. Suẹse, gẹ, wo bo emwi ana. It's a knocker. Ayo! Suẹ, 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 suẹ. Nene ọba lọghọ. Kọ ebo. Iye, ya te gu wẹ guan. Gu mwẹ guan vbọ sunu? Iye, lahọ. Ya te tama wẹ ya miẹn iye mwẹ kpe ne I vbe miẹn isẹ ẹmwẹ, ẹ ta mwẹ la wo wo. Tama mwẹ ye, dẹdẹ ne uwẹ nu gha khian na. Iye, vbe na khuẹ ye. Vbe na khuẹ ye. Ọ u khin. U ke a khian. Iwinna ne ọ khẹke wẹ vbe owa na, u wa ru ya. Okay. Ya kha. Ọni de ma wẹ ya, ya jo. Wa khin. Wa vbe jo vbe rere o. Ya rere, rere, rere. Ẹ, nu ẹ vbe do tie ẹmwẹ ọmwa dan. Eo. A ya khian nu la owa, iwe nu a khian nu a ya do guọghọ guọghọ mu owa nu. Osa ju ẹvbo ma sa ni ya dọlọ owa mwẹ yi. Iko dede na dẹghe Ẹfọmọ. Wa miẹn vbene ọ i ye, irẹn i ra vbe otọ. Wẹ miẹn Ẹfọmọ. Vbene ọ ya re, vbene ọ ya re ra kpo ẹ, erriọ ya mose. Ọ yi wa yi ya bọrọ igho, igho wa gele ta vbe ẹdẹ. Ọ je vbe. Vbe ọ wọ na, ọ na mwẹ a? De ne ọ je vbe ya, ọ je vbe ya ya wẹ ya bọrọ igho. Vbe ọ sẹ egbe vberriọ rre? Vbe imẹ tama uwẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ, irinmwian wẹ, ne I ya wẹ ya bọrọ igho, ghẹ Ẹfọmọ ye ra kpe uwẹ, usẹ ne ima ye ne ima, ẹ gia ru usẹ ni nian. Brother, ọ ma lele wẹ gbọdẹ. Lele mwẹ gbọdẹ. Vbe I tama wẹ vbe ẹdẹrẹ, I rhie wẹ a khian. Rhunmwuda ya wẹ Ẹfọmọ ema nọ evba ogbiogie. A ye Ẹfọmọ ye ra kpe na, uwu jo. Ọ ni sẹ nian. Uwẹ zọ ebi yo na wẹ ne I ya ja wẹ mọ. I gualọ ma ye otọ nẹ. Gunnuẹ, I gualọ ma ye otọ nẹ. I tama ọmwa, ya mọ mi gọ ni kue nẹ. Akhuẹ ọ te rhie ọmọ orhiọn ni rhie a khian. Brother. I guọmwa guan nẹ, vbe ọ brother yi. Erriọ kẹ wẹ a? I wi, I tama ọmwa nẹ. Uwẹ ne I ya wẹ mọ mi igho hẹ wẹ. A ru sẹ evba. Lahọ nian, lahọ. A gha gu uwa ni ibiẹka guan, emwi ne imẹ tota gha dẹghe, wẹ a yin uhunmwu owa, wẹ a dẹghe ẹre. A? Ọma. Ne ọ ta ẹmwẹ ne kherhe nọ, dọ ọmwa vbe nọ ikue. Rhunmwuda ọmwa ni mẹ, I tama ẹn ye otọ nẹ. Ọma ya gualọ ẹghẹ ya rhie wẹ a khian ya ya wẹ mọ ni igho. Ya mọ mi ni igho nẹ, I rhie wẹ ye evba. Dẹ vbene Ẹfọmọ ye na. Ọ ke si ikpẹdẹ a, wẹ u vbe ye ra kpe vbene Ẹfọmọ ye. Mẹ khian mo, eski mẹ khian shine. Ọ khian wa shine. A rhie owa, ya tama nene ọmwa vbe zẹkpẹ iwe ne ọ hẹ wẹ. Akhuẹ ya rhie wẹ a khian ya ya wẹ mọ mi vbene igho. Brother, ovbi ẹfe o, ne ọ ra. Gu mwẹ ne u la owa. Igbọn. Ka bu uwa ni wẹ, ka mọ wa rọn. Ẹ ovbi mwẹ, I gha wa ghe wa yẹn mwẹ sẹ mwẹ. Egbe roro mwẹ vbe mwẹ, ọkpẹ ni ghi miẹn wẹ sẹ. Ovbi mwẹ, ẹ o, Fọmọ, odo a ye ẹgun mwẹ guan vbe mwẹ. Ọ ye sẹ o, eya wa ma o. Ẹmwata. Ẹhẹn. Oghọghọ vbe iye, iyayi irẹn ru ẹkhọ. Ii, u mwẹ ekhọe kẹ. Iran ru mwẹ ekhọe, ọ ma miẹn oghọghọ ne ọ rrọọ, ọ rhie mwẹ ye ne ovbi iye. Iye rhie mwẹ ye ne ovbi ẹre. Vbe iran ya ru mwẹ ekhọe vberriọ. Iye oghọghọ ni mẹ rẹn, ọ rhie wẹ vbene a ghe ovbi ẹre. Ẹhẹn. Ọfian na, ọfian mwẹ fi otọ. Buzẹ wẹ te fian ma wẹ iran gha lo mwẹ. Vbe mwẹ, sokpan, wẹ si amẹ. Ẹ i ye vbe ukpukpa rrie odọ. Ah, e fasting ni ma ru nọ, ima wẹ fasting. E church iran ghi yọ a? Iran di church nẹ o. Wẹ ghe, ọ mẹ si ala wọ ma rrie oja. Ma wẹ fasting. La wo wo ya khama wẹ. E fasting ni, ẹ i gha gun iran wẹ ghẹ ghẹ ya. Ima unu si amẹ gberra na. Je. Agbọn efa wẹ fasting, mẹ do wi mẹ ghi ru. Sokpan u, a vbe do wẹ, u wẹ ọma, u ma rri evbare, u a wa la, wẹ zẹgẹ ya ba lele ẹre. Wọn, ima unu si amẹ sẹ ọna rinmwian. Iyo je, irẹn vbe unu khẹ ya. Ọmọ vbe mwẹ. Iya yu khama iran ke a dee. Eh, khama iran. Iran wẹ ne uwa dee. Owẹ si ghi ye oghọghọ o. Ọma, la wa ya rri evbare. Evbare. Ẹ mẹ fasting mẹ taba. Ọ wẹ fasting. Ọkọ, ọkọ, ọkọ fasting, odọ iye oghọghọ, odọ na fasting. Owa ne fasting ọ. Oh. Ya rri evbare, kpẹgbe. Kpẹgbe ya rri evbare. Ọ ma do kha rri evbare. Ẹ to te kọ rẹ o. Ẹ ya rri evbare. Ẹ to te kọ rẹ. Gọmọ, wẹ sẹ. La wa, la wa rri evbare, la wa rri evbare. Na wa o, ẹ o, iye, ne Ẹfọmọ wa kpa ne ugbia de si, gbe jaje ọ yere nian, gẹdẹ mu nẹ. Ẹ o, Ẹfọmọ ma khama mwẹ yan avbiẹ. Eje. Ma khama mwẹ. Okay. Kọ ye bo wa. Ẹfọmọ kọ, bo ka. Iju ẹvbo de gberra yan. Ẹ gberra yan. Ọ wẹ ne I gu uwa do. Ọ wẹ ne I gu uwa wẹ ẹse o, ne uwa ya gba ọghe Kakabọ. Ẹse nọkhua. A ma wa gbe uwa ba vbe iye ẹvbo sa. Kọ, Fọmọ, uwẹ ne uwa rrie owa, wọn ukpọn ne ọ gbe iwẹn sẹ ọrọ, ne ne u zẹgiẹ ya rhie ẹre. Dọma ika ẹre na, a khuọ ika. Kọ, ẹhẹn. Iye, I ma understand you. Ẹ o, Ẹfọmọ wa kpa ne ovbi Adesin. U ma vbe wẹ emwi rhọkpa. Ọ vbe die owa. U ma wẹ emwi rhọkpa, wa ghẹ wa lele yan kọn. Mẹ ma ghi understand uwẹ o. Ẹ o, mẹ ne ọ wẹ emwi mwẹ o. Irẹn emwi ni ru o. Mẹ ne ọ wẹ emwi mwẹ. Irẹn emwi ni ru. Vbe ọ rhirhi a ye, u ba vbe si ẹkẹ gbe ọba ọghẹ. Ọ yẹn, vbe ọ rhirhi rẹn nian yẹn, ọ ghi mẹ wẹ emwi irẹn. A nọ, esu gba esu kanu kanu. A wa wa mwẹ mwẹ. I ma ba wẹ muẹn fua. Gẹnẹgẹnẹ. Ma vbe gu wẹ muẹn nẹ. A wa, a na kpe vberriọ. Kọnsẹ zi ban. U na gha winna ọmwa, u na gha winna ọmwa ye ẹvbo nian. U na gha winna ọmwa ye ẹvbo nian. U zẹdẹ vbe gu ẹyan kọn, rẹn rere ghi rẹn ghẹ obọ a di rẹn gbe. Ama la ọ mwẹ iyobọ kpẹn ni unu wa ru. Iro ne uwa miẹn, iye mwẹ khian gie Ẹfọmọ. Vbe ọ zẹ kpẹn. Iro ne uwa gba khẹ vbe odẹ, igho ne iye mwẹ ya gie ọhun ne uwa miẹn ọre. Ọnii wẹ tie iyobọ. Te vbe emwi agbọn mu rre. Ma he gba khẹ ọmwa ne ọ mu isi ama wẹ ọmwa ne iyobọ ẹre ka khian. Te ẹdẹ ne ọ khin, te ẹdẹ ne ọ ma wu ne ma miẹn ọre na. Ẹ na, ẹ ne uwa miẹn ọre. Decide ne ọ la. Decide ke ọ khian la. You no get issue now. See, that one na our work. But one thing be say, make I tell you one thing, or make I ask you one question. Inu igho ọ ghi ma uwẹ, because I no fit go work for nothing. Chairman, we return na. Ma be ve, you get 30 no na, 10% no na. Yeah, na so. Afianma rọ, la wo wo, clean job o. I ma need a trace. A gba le trace la ọ. Ma vbe na lọ, ya kpa. Odeki. No problem. Sadeki ọna. Alpha. Leave my chairman. Ogun dey kill you and your madam. Chairman, man. That's good. Avbe boys eso na miẹn mwẹ vbe odẹ, iran na gbe mwẹ miẹn mwẹ. 30,000, vbe a na miẹn ọnii? Iba ẹ. Ni calm down. I khama wẹ ya miẹn mẹ 30,000, wa khama mwẹ ni calm down. I calm down, ya do so, no, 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 I calm down, ya do so. Emwi gie wẹ wo fọmọ. Afianma gbua. Mẹ wẹ ya gọna fọmọ. Emwi gie wẹ wo yi. Ye ti gha rrie ẹki na miẹn ebe eva wo de yi na gbe mẹ. Ọhọ, gbe, wa tẹrẹ nu wi wa. Fọmọ. Da, iye mi. Kakọ gbẹ fọmọ. Fọmọ. Wa kha, wa miẹn igho vbe odẹ a. Ma fi dọ. Rhie mẹ, rhie mẹ, Emọ zọ wa ke gbele uwa. Iran gha ka. Nene boys wa ya gba winna kugbe. Hey, ya, ya. Wa na wa ro ọmọ nọ yin jọkọ. Mafidọn. Mafidọn. Efe ọwọ ma vbe wẹ iguọ ma fi. Wa deba a winna. Ẹse wa gha gbuẹ. Ọgbẹni. Ẹ o, teke nu jo. Iye, mi ọgọ, mi ọgọ, mi ya gu, ya gu. Ọmọ ọmọ mi, ẹ yọ sùn sẹ. Uwu wa jojo, khian jo khian rre, u na bu mi a de do ka wẹ, igho te wi. Ọdafẹn ọghe Mafidọn na rhiere, ne iyobọ mwẹ zọlọ nene uwẹ. Igho mẹ, ya tobọ mwẹ zẹ ki na. Ya tobọ mwẹ zẹ ki na. Ẹgbẹ ya vbe ozi ẹdọ gba na. Babe, na message ni are. Oh, I don't get time like that, abeg. Go also for that area. Uyi vbe ọse wa lorriọ agbe. Wa lorriọ agbe. I na gie uwa ne uwa ya miẹn ọmwa igho. Igho kẹkan vbe ọkhọkhọ wa ma ti miẹn, eri wa lorriọ a. Eri wa eva sẹ a, I know what ta. U kẹkan ne uwa vbe gie uwa ẹre. Wa vbe ti gbe ẹfọmọ, wa vbe ti miẹn igho nẹ. Imafidọn ne ọ kuẹkia gbe kuẹkia ẹre. Ọ na vbe gbe uwa miẹn uwa nene igho. Eri wa lorriọ a. Eni uwa sẹ uwa vbe ẹvbo na, ne wa rrie vbe ẹlẹdẹ do ru okhian, ọ wa sẹ uwa. A, Imafidọn. Vbe ẹvbo na. A, Imafidọn. Ẹnẹ Imafidọn. I don't understand. No vex o. Inu gọ gi ma. Di no gi wa ya. Ẹ wọ kpa gi wa ya. Ẹ wọ kpa na. Wait, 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 wait. Igho ne uwa gu wa miẹn ẹfọmọ ẹre. Imafidọn miẹn ọre na rrie gi iye mwẹ. Ẹkhuẹ mu uwa. Imafidọn dey craze. The Imafidọn dey craze. Take your money, make me, make me, make me, so. Alpha. Arrange our thing. That's why I say, if not like now, they do a talk anyhow. Go push. Imafidọn. Give me that person, make over here. Where that one Fidọn go? Mama, for me, gbèsè mi. Madam, no dey count our own, no dey count those things. Wẹ gu ẹguan. Wẹ calm down, baba, baba, no, wẹ gbe na. They no me na le gbe sọ. Winna ke, ah, no, da mwẹ gbe, miẹn, miẹn, miẹn. Azin. De na azin. Azin, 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 azin. Wait. De na azin. That one na for, na only you and be na our two. De na only you and our two, mẹ wẹ. Mother. Money na 10,000 naira. Your money na 10,000 naira. 10,000. How we fear? No, how we fear? Na you for talk about how we fear. Give me money. You money give away. You come so one. La mi go. Me, one na me wa ya kwa. Abi, no look as I be woman o. No, ya be you o. Eh? Eh, wait, wait, wait. Wait, stop. You want go? Jesus. Pass there first now. Pass there now. No, no, no try me o. No try me o. No. Àwa ya gbọ́ fi sọ̀rọ̀ ayé ni. Ọ̀nà àbẹ̀ sá sí sìgá. Ọ gbemu gbemu awa ni vbe ẹdẹrẹ. Wẹ kpọnmwẹ ba na. Igho ne u rhie mẹ, igho ne u rhie ni, madam. Igho ne I rhie nẹ ni. Igho ni koko, oke han dee, ẹ i rhie gie, irẹn ma rhie gie, ọ gua. Sokpan ọkpa ne kpọnmwẹ na, I ma he gualọ. Vbene a na miẹn wẹ mẹ ẹtin rhie uwẹ ye obọ iyọghọghọ rre, ẹ i kpọnmwẹ. I gha ẹtin rhie wẹ evba rere nẹ, ẹ i kpọnmwẹ na na mwẹ yi. Mafidọn, ma vbe uwẹ rẹn wẹ, u re mwẹ ẹbọ ni ọ sẹ mọ nẹ do rhie mwẹ. Ukpa mọ ẹn, wa do rhie mwẹ nẹ na. Sokpan ọkpa nọ, I gbe ukpe ra ye uwẹ. Ukpe eva kpa ikẹ, ọ nọ ikẹ vba. Ukpe eva ne uwẹ ghi ni, ẹ i ye otọ ni ma. Wọ ghẹ vberriọ, ẹ mọ rre evba. De ota vberriọ. But sokpan ọkpa nọ, emwi ye vbe te ye fian mwẹ, imẹ a dede na kaka mẹ vbe dede ni wẹ, ya ya miẹn ye, ma do ye dede gbe kpe ni ya miẹn ẹre. Ẹfọmọ, wọ ye obọ ya gualọ nene ugbo mwẹ gbegbe, ẹ ghi dan wẹn, so that ne ọ miẹn ogba uyo ọghọ ni wa rẹn wẹ, lakpẹ emwi nọ, ẹ dan wẹn, wa ko gie emwi iye da. U gha hu eghe egbe, evbare na na tue kua. Uwu nọ ke yọ rre. Ọmọ na ka mẹ. Ẹ wẹ ghe gbe o. Ẹ gbe mẹ vbe ẹ kua o. A miẹn oguọmwa diadia, ọ wo suẹn ẹn. Tutọn rri. Ẹ nọ o, ẹ o. Come on. Eh, come. U do miẹn mwẹ? Ah? U do miẹn mwẹ? Ijosa. Brother. Ọna Ẹfọmọ ne uwẹ enjoy. A ya wẹ tobọ na ya rre evbare na. Unu ọ gua. Unu ọ rhie rọ gua. Wa miẹn vbe agbọn. Sayuki. Mudia. Ah? Ẹ tu wẹ do miẹn mẹ. Wa mọ mi igho, do yọ ọtẹn mọ mi igho. I te do yọ ọtẹn mwẹ mọ. Ẹ rhie a te yọ igho gue mwẹ. Ah, yeah, gu ma, I gualọ. Ma gu ju sẹ. Sọ gha gbuẹ. Usẹ ọ yin wẹ ọ. A gu yu. Usẹ ne uwa gele gu yi. Wọ si efe nian. Miẹn. Miẹn, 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 miẹn. Miẹn. Te ọ ya mwẹ talọ ọmwa, u ma rhie ọnuẹn sotọ, I ma dẹ ne u khian ekita. Ọ ye sua. Iche, iche. Ah? Hey, Osamọmẹ. Ere khuan na sia? Osẹe kẹ ghi la yi. Ere khuan na sia? Sayuki, u gha la sẹ owa yi? Kẹkẹ ne I la sẹ owa, uwẹ nẹ mẹ. Mẹ te wetin I seize wẹ vbe odọ ne iran tu ye egbe ya mu mi nene igho. I ma ye egbe mẹ mu mi igho, eze. So, brother, kini wo ni uwẹ ya mẹ ya dọ anything? I ya suffer. Mẹ ghẹ, mẹ te gbe, vbene iran ya tama imẹ ghe erriọ ye. Ẹfẹ ma obọ egbe ẹre ni khin. Usẹ yẹn wa sẹ vbe otọ. Then mẹ na yi unu zẹ owa, ere ne uwa miẹn mu mi igho ye, ne I ya suffer. Ah, Sayuki, I must apologize to you. I must apologize to you. Ẹ zẹdẹ gui. Mẹ ghẹ erriọ ye, vbene iran ya tama imẹ. Igui. Ah. Hey, Osanobua. Iye Ẹfọmọ ma dẹ na je na, ọ ma gho vbe rhie oja kua vbe otọ. U ma vbe nọ ta, u ma vbe nọ ta. Wa bu mẹ rre, mẹ a die. Ekpan kpan ni wa ru. I apologize na, ẹ dede gui. Ha? Lala wa, I ga nọ ke la sa mẹ yọ na wọn. Ah. I ga ni yan wọn, ne egbe mẹ, ne egbe mẹ kira ọkọ mẹ, ne egbe mẹ vbe ladian. Ha? Imẹ apologize na. Iye Ẹfọmọ gha họn na. Iye Ẹfọmọ ọ wa họn na. Ah? Ah. Ẹfọmọ kọ. Egbe vbe wẹ. Kọ. Ẹfọmọ, te imọta ni oni nọ wẹ. Mẹ nọ. Te ọmwa ne Imafidon khin nọ. Imafidon. Ọse kẹkan ma khin. Wẹ ya ye ghẹ gba khian. Ẹo, ẹo, ọse kẹkan ma khin. Ẹ. Rhunmwuda, inu ya vbe nọ wẹ, ọ mwẹ mẹ, ẹ i ne Imafidon ye. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ okpia ne ọ maa nọ. Ya mẹ te vbe gha ọse ẹre. Ọghe ne ọ maa nọ taba, okpia ne ọ maa nọ, okpia ne ọ maa nọ kakabọ. Wa mẹ te wẹ ne ima vbe gha ọse a, vbene uwa vbe ọse. Ẹhẹn, a sua wẹ ọse vbọ, ne ọ si ẹre wẹ khin na. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Orhiọn evbare nẹ? Yẹ. Mẹ. Ee. Mẹ kile evbare nẹ. Ee, ọ lọ ni mẹ si na. Ima kpokpo ayo ima rri evbare. Ee. Wẹ khian wẹ dẹ ma vbo? Ẹrẹ rhọkpa. Mẹ kpokpo ayo evbare. Ah. Mẹ kpokpo ayo. Ẹfọmọ. Oghọghọ. Oghọghọ. Ya. Wa wi. Wa o. Iye, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa o. Vbene uwẹ wa a ukpa gri, ọ ye vbe ọmwa ne ọ mwẹ emwi ne ọ mu uwu orhiọn. Iye, emwi rhọkpa. Ọ ye mwẹ wẹ ọse kankankan. Ọ wa vbe Ẹfọmọ ghi wa khin. Rhunmwuda vbene I ya miẹn uwa, ọ gha mu mwẹ. Iye mwẹ na, ẹ, uwi tọtọ ghi. Ya, vbe ima vbe Ẹfọmọ ẹre ya sẹ, ma vbe Ẹfọmọ ẹre ya sẹ. Rhunmwuda ivbi Ẹdo ya kpeta wẹ, ẹwaẹn a ya gbe ofẹn ne ọ gha khin, ne a na gbe ẹgba khin. Ẹmwata ni. Iran wu wa khian wu ọmwa emwi, wa khian wu eghian wẹ emwi, ukpikẹ obọ ẹre. Ne obọ miẹn na gha re. Ọ ghe Ẹfọmọ khin ye. Ọnii nọ wẹ, uwẹ kpikẹ obọ Ẹfọmọ na. Ẹkpẹn biẹ ọ ye ru. Iye, iran wẹ, ẹko ẹyẹn, ẹyẹn na rrie. Obọ ẹre na rrie. Ẹmwata nọ vbe mwẹ, ukpẹ vbe ni gbe, ọ rhie ma wẹ, mẹ ọ biẹ uwẹ, esagiẹn mẹ, ọ winna vbe uwu egbe uwẹ. Ẹko ẹyẹn, ẹyẹn na rrie obọ mwẹ, ọ ma. Ide o. Kọ. Ẹfọmọ. Ẹfọmọ. Oke ma ruẹ na gha gbe, ugbogbo. Ta ni ẹ da mwẹ wẹ. Imẹ do a mẹ te iran ọse mwẹ vbene ovbi ọse ọtẹn mwẹ.